sérénité humaine. Liberté, égalité, fraternité. Fraternité, cette sainte devise qui vient du Christ, mort par le genre humain, sur le fronton du palais de l'église, en février, s'illumina soudain. Dérision. La balle meurtrière vient de cribler ce verseur rédempteur. Rayons ces mots ciselés dans la pierre et gravons-les au fond de notre cœur. Pourquoi ces mots qui ne sont qu'une enseigne pour éblouir le peuple malheureux? En les voyant, de chagrin, son cœur saigne, ses pleurs, son sang ont rejailli sur eux. Quand dans la rue où la faim nous talonne, l'homme ramasse encore la croix d'honneur, rayons ces mots du pied de la colonne et gravons-les au fond de notre cœur. Cette devise orne la Madeleine, chef d'œuvre d'art au fronton corinthien, boudoir superbe où la femme mondaine donne aux amoureux rendez-vous chrétiens. Lorsqu'en ce lieu qu'on dit évangélique, le prêtre vend la prière aux pécheurs, rayons ces mots du temple catholique et gravons-les au fond de notre cœur. Ces mots partout sont en gros caractère, même à la bourse, où la probité d'or, où la sueur des pauvres prolétaires se métallise et nourrit le veau d'or. Quand dans ce lieu, repère de l'usure, l'homme magiote avec tant d'impudeur, rayons ces mots du temple de Mercure et gravons-les au fond de notre cœur. Ils sont partout, excepté dans notre âme, pauvres humains, le cœur gros de sanglots, quand verrons-nous s'achever le long drame où notre sang tombe et coule à flot. Quand de ce drame on voit plus d'un complice livrer son frère au sabre du vainqueur, rayons ces mots du palais de justice et gravons-les au fond de notre cœur. Quand finira l'horrible antagonisme des possesseurs et de ceux qui n'ont rien? Jamais, dit-on. Si, le socialisme nous donnera la part de notre bien. Nous l'obtiendrons sans gagner des batailles au prix du sang du peuple producteur. Quand ces trois mots peints sur tant de murailles seront gravés au fond de notre cœur.